السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. هاد la vidéo غتكون un cours complet على les circuits logiques programmables, avec bien sûr des exercices à la fin ديال هاد la vidéo هادي. Les circuits logiques programmables sont nommés يعني souvent، يعني كنعيطوا عليهم les PLD، PLD, programmable logic device، يعني هادي ب l'anglais وهادي بال français, c'est clair. بالنسبه لهاد ال cours هذا ما كتحطش بزاف في الباك، يعني انا صراحه ما عمري شفتو يعني تحط في الامتحان ديال الباك، ولكن ça n'empêche pas انه شي نهار يتحط. Donc الحوايج اللي غنشوفو في هاد ال cours هذا ولا في هاد la vidéo هادي، نحاولو نشوفو le principe ولا l'intérêt ديال les PLD، l'intérêt ديال les PLD et le principe bien sûr de fonctionnement، يعني le fonctionnement donc نشوفوا علاش كنحتاجوهم وكيفاش كيخدموا، وغنشوفوا la programmation directement. Donc كنشوفوا ال syntaxe. Après غنحاولوا نديرو des exercices, c'est clair. Donc puisque ما كتحطش بزاف، donc نحاولوا نزربوا عليه, c'est clair. Donc نشوفوا l'intérêt, le fonctionnement, après نشوفوا يعني la syntaxe ديال يعني ال programme, après نحاولوا نتريتيو quelques exercices. Alors قبل ما نشوفوا l'intérêt ديال les PLD، نحاولوا نبداو ب un petit exercice. Donc هاد l'exercice اشنو فيه؟ C'est un générateur de parité à 3 entrées. Donc عندي 3 entrées et la sortie اللي هي S. Donc S égale à 1 si le nombre de 1 à l'entrée est impair. Donc A et B, C, ce sont des entrées. Donc إلا كان عندي le nombre de 1 impair, S كتاخد واحد. Et S égale à 0 bien sûr, sinon ولا c'est l'inverse. Donc la première combinaison فيها 0 0 0, le nombre de 1 c'est 0, c'est pair, donc غتكون عندي 0 هنايا, c'est clair. Voilà, 0 0 1, donc عندي هنايا واحد ديال الوحدات، donc غتكون عندي S égale à 1. Voilà, 0 1 0, donc عندي واحد هنايا، donc S تكون عندي واحد. هنايا عندي جوج ديال الوحدات، donc c'est pair, donc تكون عندي 0. هنايا واحد, voilà, donc c'est 1. هنايا جوج، هنايا جوج، وهنايا ثلاثة، et voilà, donc هنايا c'est 1 et le reste c'est 0, c'est clair. Alors دابا نحاولو نجبدو l'équation de S، اشنو كتساوي S. Donc اشنو قلنا؟ كنمشيو نقلبو على les 1, voilà, كنقلبو على les 1. Donc S كتساوي هنايا واحد, voilà. الا كانت l'entrée كتساوي واحد كنخليوها، الا كانت كتساوي 0 كنديروها barre, c'est clair. Donc هنايا عندي A égale 0, donc A barre, B égale 0, B barre, et C égale 1, donc C. Donc A barre, B barre, C, A barre, B barre fois C، وكندير زائد وكندوز le deuxième. Voilà, donc 0, c'est-à-dire A barre, B est égal à 1, donc B, C égale à 0, c'est-à-dire C barre. Donc A barre, B, C barre, A barre, B, C barre, plus ندوز le troisième حتى كنساليهم كاملين, c'est clair. هنا عندي A, B barre, C barre, A, B barre, pardon, donc A, B barre, C barre, et le dernier donc هو هذا، donc عندي A fois B fois C. C'est bon. Donc نحاولو نديرو un logigramme، donc نحاولو نرسمو le logigramme. Donc عندي les entrées هما A et B, C. Alors عندي la somme ديال des produits، donc هادو ce sont des produits، وهادي c'est une somme، donc la somme des produits. نعقلو على هادي تنرجعو ليها. Donc la somme des produits, c'est clair. Alors عندي A barre fois B barre, voilà, هي A barre fois B barre fois C. Donc نحاول نجمع هادو هنايا، اشنو اللي كاين بيناتهم؟ بيناتهم un produit، بيناتهم un produit. Donc un produit, c'est une porte logique et اللي هي هادي. Voilà, donc نحاول نجمع بيناتهم, c'est bon. عاوتاني عندي A barre, B, C barre. Donc A barre عندي هنايا، donc نقدر نجرها من هنايا، نقدر نجر عاوتاني وحده اخرى, c'est clair. Donc A barre, B et C barre. Voilà, اشنو عاوتاني كاين بيناتهم؟ Donc c'est un produit, donc نجمعهم ب une porte et. Voilà le troisième et ainsi de suite, c'est clair? Donc A, B barre C. Voilà, C barre. Et le dernier, normalement, c'est A, B, C. Donc, نحاول نزيدو هنايا لتحت شوية. Voilà. C'est bon, donc أنا دابا جبت هاد les produits هادو, donc شنو كاين بيناتهم؟ Une somme, c'est clair. Donc نحاول نجمع بيناتهم ب une somme. Voilà, la somme هي هادي, donc la porte c'est O. Donc هادي هي la porte O. C'est clair, donc هنايا ناخدها à 4 entrées ماشي مشكل, c'est clair. Et voilà la sortie S. Donc دابا الا جيت نرياليزي هاد يعني هاد le logigramme, bien sûr نقدر ندير la simplification, mais imagine هادي غير sortie وحده. Donc imagine الا عندك un système اللي فيه 10 ديال les entrées avec 4 sorties ولا 5 ديال les sorties, donc راه تكون شي حاجه اكثر من هادشي هذا, c'est clair. Bien sûr, donc واخا تسامبليفي غتلقى ديما شي حاجه بحال هكا. Alors دابا الا جيت نرياليزي هذا في la réalité شنو غيوقع؟ Donc اي خصني نشري la porte logique et شحال من وحده خصني نشري؟ Donc خصني نشري وحده، جوج، ثلاثة، أربعة. La porte logique O هي خصني نشري منها وحده على الأقل. Donc قلنا إلا كان عندي مثلا à 4 entrées, donc إلا ما لقيتش à 4 entrées, donc خصني نشري جوج ديال deux entrées. شحال عاوتاني خصني نشري ديال les portes logiques non؟ Donc خصني نشري بزاف. Alors هنا كيجي le rôle ديال les PLD. Alors au lieu باش أنني نشري بزاف ديال les portes logiques بحال هكا، يعني des circuits intégrés, alors il suffit انني نشري واحد un seul circuit intégré اللي فيه هادشي هذا. Donc فيه واحد le nombre ديال les entrées، واحد le nombre ديال les sorties، وفيه واحد le nombre ديال les portes logiques et un nombre ديال les portes logiques ou، و un nombre ديال les portes logiques اللي هما non. Donc هذا هو le rôle ديال les PLD. عاود ما نشري بزاف ديال les circuits intégrés, alors il suffit انني نشري واحد مجموع فيه كاع هادشي هذا كامل. و bien sûr un circuit intégré راكم عارفينو. Donc هذا c'est un circuit intégré. Donc عاود نشري بزاف ديال les circuits intégrés اللي فيهم يعني des portes logiques oui, les portes logiques non, les portes logiques non et non ou exclusif, ainsi de suite. Alors il suffit انني نشري واحد وغيرومبلاسي ليا كاع داكشي كامل, c'est clair. Donc هذا هو le rôle normalement ديال les PLD. Donc نحاولو نشوفو شنو هو un PLD. Donc, un circuit logique programmable, ou le PLD, Programmable Logic Device, est un composant logique dont on peut programmer le schéma selon la fonction souhaitée. Donc, هنايا على حساب الا كانت عندي une fonction soit combinatoire ولا séquentielle, donc انا كنبروغراميها, c'est clair. Donc في هاد le cas هذا، donc عاود ما نشري بزاف ديال les circuits intégrés اللي فيهم بزاف ديال les portes, alors il suffit انني نشري واحد، واحد غيرومبلاسي ليا بزاف, c'est clair. Donc نحاولو نرجعو. Donc واحد قلنا غيرومبلاسي ليا بزاف ديال les circuits intégrés. Voilà هاد le circuit, il apporte un gain dans la mesure de شنو؟ Donc un seul circuit remplace plusieurs, c'est clair. Donc كيما قلت لكم، عوض ما نشري بزاف ديال les circuits intégrés، انا il suffit انني نشري واحد فيه des entrées et des sorties وغنبروغراميه, c'est clair. Donc هذا وحده d'un côté. Voilà, donc la taille bien sûr sera moindre et le coût هو. Donc عاود ما نشري، كيما قلت لكم، عاود نشري بزاف ديال les circuits, c'est-à-dire كيدي بزاف ديال les circuits، دي بزاف ديال الفلوس. Alors il suffit انني نشري un seul circuit اللي هو هذا un PLD وغيرومبلاسي ليا داكشي كامل وغيدير ليا نفس الخدمه, c'est clair. Alors دابا مورا ما فهمنا يعني le rôle ديال les PLD, donc قلنا كيجيو كيرومبلاسيو ليا واحد le nombre ديال les circuits, c'est clair. Donc بزاف ديال les circuits، بزاف ديال الخيوطه. Alors انا il suffit انني نشري، كيما قلت لكم، un seul PLD وغيرومبلاسي ليا هادشي هذا كامل, c'est clair. Voilà, donc دابا نحاولو نشوفو ce qu'il y a à l'intérieur ديال هاد les PLD, c'est clair. Donc الا جينا نشوفو اي équation كيما بغات تكون، فاش كنجبدوها من la table de vérité، شنو كنلقاو؟ Un produit, une somme, produit. Somme, produit, somme. يعني اي équation نقدر نكتبها sous forme ديال la somme des produits. C'est clair? La somme et des produits. Alors الناس اللي اخترعوا هاد les PLD تبازاو على هاد le fait هذا ديال la somme des produits. Donc il suffit انني نكريي un circuit اللي فيه واحد العدد ديال les portes ou واحد العدد ديال les portes et وغنرومبلاسي كاع داكشي الاخر، يعني ou exclusif, non ou, non et, ainsi de suite. Donc كما قلت لكم، الناس تبازاو على هاد le concept هذا اللي هو la somme et les produits, bien sûr مع le bar. Et voilà، هي هادي l'architecture ديالهم interne. Donc شنو كنلقاو à l'intérieur? Donc كنلقاو واحد l'ensemble ديال les portes et واحد l'ensemble ديال les portes ou. Donc هذا c'est un produit، هادي c'est une somme مع les barres. C'est clair? Donc les barres هما les très importants. هادو نقدروا نحيدوهم، نقدروا نخليهم. C'est clair? Voilà. شنو اخر؟ Donc bien sûr كنلقاو des liaisons بيناتهم. C'est clair? Donc كنلقاو هادو اللي هنايا، ce sont des liaisons. Voilà. اشنو كنلقاو؟ Donc الى زومينا على هذا، شنو غنلقاو؟ غنلقاو un circuit اللي داير بحال هاد الشكل هذا. Et bien sûr, هذا c'est infeasible. C'est bon? Donc فين ما كاين infeasible راه كاينه une connexion. Donc هاد le fusible هذا كاين ليا ما بين هاد ال point، هاد ال point. Donc كاين ليا ما بين هاد la ligne مع هاد la ligne. عاوتاني نفس الحاجه هنا، donc كاين ما بين هاد ال point وهاد ال point. Donc كاين لي ما بين هاد la ligne وهاد la ligne. Voilà، نفس الحاجه هنايا، نفس الحاجه هنايا، نفس الحاجه هنايا، et ainsi de suite. Donc فين ما كانوا des fusibles راه كاينين des liaisons. Donc هنا كاينه connexion، كاينه connexion، كاينه connexion. Mais par contre هاد les points هادو اللي ما فيهمش les fusibles، ما فيهمش les connexions. C'est clair? Donc هاد la ligne هادي اللي liée لهاد la ligne، اللي liée لهاد la ligne، اللي liée لهاد la ligne مع هادي. Mais par contre يعني ما كايناش connexion ما بين هاد la ligne مع هادي، اولا هادي مع هادي، اولا هادي. C'est clair? Donc عندي connexion هنايا، connexion هنايا، connexion هنايا et connexion هنايا. C'est bon? عاوتاني اللي جينا لهاد le côté هذا، donc عندي un fusible هنايا. Donc راه كاينه une liaison ما بين هاد la ligne مع هاد la ligne. C'est bon? عاوتاني ما بين نفس la ligne مع هاد la ligne هادي. Donc هادي وحده داخله لهاد ou الاولى والثانيه داخله لهاد ou الثانيه. عاوتاني هاد la sortie ديال هاد la porte et، donc هي هادي. Donc عندي connexion هنايا وعندي connexion هنايا. عاوتاني هاد la ligne عندي connexion هنا وعندي connexion هنايا. Donc la deuxième ligne, la troisième, et ainsi de suite. C'est bon? Donc كيما قلت لكم، هادشي هذا bien sûr avant programmation, donc قبل ما تبروغراما. C'est clair? فاش كنشري un PLD باقي جديد كنلقاه بحال هاد الشكل هذا. C'est clair? Donc كنلقى des connexions هنايا، des connexions هنايا، des connexions هنايا. Voilà, ainsi de suite. Alors هادي bien sûr c'est une représentation اللي شويه كتبان لكم يعني كثرت الخيوطه وكذا، c'est un peu complexe. C'est clair? Alors حنايا في les études اللي غنديرو نحاولوا نتبازاو على une représentation اللي هي simplifiée، اللي هي هادي. Donc عندي l'entrée A و l'entrée B, la sortie S0, la sortie S1. Donc فين ما كانوا les croix، donc هنايا عوض ما ندير ربعه ديال les lignes، donc هنايا عوض ما ندير ربعه ديال les lignes غندير وحده وغندير les croix. هاد les croix هادو ce sont des fusibles. Donc بحال عندي la liaison ما بين B و l'entrée ديال la porte et, B barre l'entrée ديال la porte et, A نفس الحاجه et A barre نفس الحاجه. Donc هما هادو. Donc A داخله هنايا، A barre حتى هي داخله، B داخله، B barre حتى هي داخله. C'est clair? Donc هما هادو les connexions. C'est clair? Donc عوض ما ندير ربعه ديال les lignes غنديرها وحده. C'est clair? نفس الحاجه هنايا، نفس الحاجه هنايا، نفس الحاجه هنايا، نفس الحاجه de l'autre côté. وفين ما كانوا les croix، les croix كتعني انه راه كاينه une connexion، راه كاين un fusible تما. C'est clair? وهادشي كما قلت لكم avant programmation. Donc avant programmation كاع هاد les connexions كاينين. Alors شنو كيوقع هنا فاش كندير la programmation؟ Donc imagine بغيت ندير يعني عندي جوج ديال les sorties وبغيت implémenter يعني un programme اللي غيدير ليا هاد les deux équations. Donc عندي le PLD في الاول بحال هكا، بغيت implémenter هاد les deux équations. Alors ce qui se passe، عندي S0، donc خصني نديزيني ليها le pin ديالها اللي هي la sortie. S1 خصني حتى هي نديزيني le pin اللي هي une sortie. A et B, ce sont des entrées. عندي les liaisons اللي داخلين ل S0 هما هادو. Donc عندي كاع هاد les liaisons. Voilà, c'est clair? Donc اشنو غنخلي؟ عندي A barre fois B plus A fois B barre. Donc A barre, voilà، ها هي خليت فيها le fusible, donc بغيت la connexion. وبالنسبه le fusible, le deuxième fusible حرقناه. C'est clair? Voilà, A barre fois B. C'est clair? Donc هادو بحال حرقناهم, c'est clair. Donc اللي كيوقع هنايا بالنسبه لهاد les fusibles هادو, c'est que كنابليكيو عليهم une tension اللي هي relativement كبيره, 10 12 volts, pendant واحد 10 secondes هكاك وكيتحرقوا, c'est clair. Donc هو حرقنا هذا, حرقنا هذا حيت ما محتاجينوش. خلينا A barre, donc la connexion ديال A barre و la connexion ديال B حتى هي هادي اللي كاينه هنايا. Alors غندوزو le deuxième produit اللي هو هذا A fois B barre. Donc غندوزو la deuxième ligne. Donc هاد la sortie هادي غتعطيني A barre fois B, la sortie ديال هاد la première porte. La deuxième porte اشنو خاص تعطيني؟ خاص تعطيني A fois B barre. Donc A fois B barre. Donc فين ما كاينه la croix راه كاين un fusible تما اولا كاينه une connexion والاخرين حيدناهم, c'est clair. Donc هادو ما محتاجينهمش. Donc هادي غتعطيني A fois B barre et voilà. الا جمعناهم, donc خلينا هاد la connexion وحده جوج وحيدنا هادو, c'est clair. Donc عندي هاد le produit هذا زائد هاد le produit اللي هو S 0 et voilà, S 0 est égal à A barre fois B plus A fois B barre. C'est clair. ندوزو la deuxième sortie. Donc la deuxième sortie كتساوي ليا يعني la somme ديال هاد الشيء هذا اللي غيجيني من هاد la porte وهاد الشيء اللي غيجيني من هاد la porte. Alors شنو غيجيني من هاد la porte؟ عندي, voilà, عندي la connexion هنايا, donc A fois B, donc A fois B plus شنو غيجيني من هنايا؟ A barre fois B barre. Donc هنايا فين ما كانوا les croix راه ce sont des fusibles, ce sont des connexions. وهادو les fusibles هادو اللي كانوا هنايا بحال قلتي حيدناهم. Donc هادشي هذا après programmation هادشي اللي كيوقع. Donc قبل la programmation كيكون عندي كاع les connexions. Après programmation كيتحيدو quelques connexions وكنخليو غير هادوك اللي nécessaires, c'est clair. و bien sûr الا شفنا يعني هاد le type ديال les PLD راه ما يمكنش نعاود نبروغراميهم. علاش؟ حيت الا حركت un fusible مثلا هنايا راه ما يمكنش نعاود يعني نصلحو, c'est clair. حيت قلنا c'est un circuit اللي هو صغير بزاف, donc c'est un circuit intégré. ما يمكنش ندخل يعني لداخل ديال هذا ونحاول نصلح un fusible, c'est clair. Donc je préfère انني نكري واحد اخر على انني نصلح هذا, c'est bon. Alors bien sûr هادشي هذا c'est au départ يعني فاش يلاه تكرياو les PLD, mais après donc الناس لقاو لهم يعني الحل. Donc au lieu باش انني نستعمل un fusible نقدر نستعمل des transistors اولا des thyristors, c'est clair. Donc غنجيب مثلا هاد ال A barre. Donc هنايا مثلا هذه هي A barre وهنايا l'entrée ديال هاد la porte, c'est clair. Alors باش تكون عندي une liaison ما بين A barre مع la porte باش نخلي هاد la liaison, donc il suffit انني نتحكم في هاد le courant de base, c'est clair. Donc le courant de base كنتحكم باش انني نسد اولا نحل يعني هاد la connexion, donc A barre مع هاد la porte, c'est clair, c'est bon. Donc هذا هو le principe de fonctionnement ديال les PLD وهذا هو l'intérêt ديالهم. Donc كما قلنا, donc un seul circuit peut remplacer plusieurs يعني circuits. La taille et le coût, bien sûr, sont moindres, c'est clair. L'inconvénient قلنا اللي كانوا لقاو شحال هذا هو هذا هو هذا ال plan ديال les fusibles, mais راه من بعد يعني تصلح المشكل. Alors قبل ما ندوزو la programmation يعني نشوفو la syntaxe ديال PLD نحاولو نشوفو un exemple ديال les PLD يعني كيفاش كيجينا. Donc هذا c'est un exemple ديال les PLD, ça s'appelle le GAL 22 V 10. وكاينين d'autres caractères اللي كيديزينيو la vitesse يعني la fréquence de traitement, la consommation يعني بزاف ديال الحوايج, c'est clair. حنا نشوفو غير la première partie اللي هي هادي. Donc 22 و 10 هما اللي كيهمونا. Donc 22, c'est-à-dire le nombre d'entrées. Donc imagine الا جيتي تصايب يعني un système بغيتي تصايب ليه ال logigramme ديالو, donc كيفاش يكون عندي 20 entrées, c'est clair. Donc بزاف بزاف ديال الخيوطه بزاف ديال possibilités انه يكونوا حتى les erreurs, c'est clair. Alors هنا كيجي الدور ديال les PLD وكيرومبلاسي ليا كاع دوك يعني دوك الخيوطه دوك les portes non ou, non et, ainsi de suite. Donc il suffit انني نجيب un circuit اللي هو بحال هذا في واحد ال nombre ديال les entrées بحال مثلا هذا l'exemple هذا اللي فيه 22 entrées et 10 ديال les sorties. Voilà, avec les évolutions techniques actuelles, les PLD sont de plus en plus يعني rapides, à plus grand nombre d'entrées-sorties. Donc كنلقاو بزاف ديال les entrées-sorties, donc ماشي بحال البديه فاش يلاه بداو, c'est clair. Et de plus, elles sont effaçables et reprogrammables. C'est clair, donc نقدروا نعاودو نروبروغراميهم. Donc imagine واحد غيرومبلاسي ليا بزاف ديال les circuits زائد انني نقدر نمسحو ونقدر نعاود نروبروغرامي. Donc c'est un très grand avantage, c'est clair. On trouve alors différents types de PLD. Donc كاينين بزاف ديال les types منهم les PAL, les GAL, les CPLD واخر حاجه, je pense اخر ما غنات ام كلثوم في هاد les PLD هما les FPGA او FPGA. Bien sûr ماشي circuit اللي هو صغير بحال هذا, c'est une carte électronique, donc une carte اللي كنلقاو فيها بزاف ديال les circuits, c'est clair. و bien sûr donc la base ديالها c'est les portes logiques. La base ديال هادشي هذا كامل, ce sont les portes logiques. ما عليناش نرجعو لهاد l'exemple ديالنا اللي هو le GAL 22 V 10. Donc 22 قلنا c'est le nombre d'entrées et 10 c'est le nombre de sorties. Donc الا جينا نحسبوهم هنا غنلقاو يعني les I, c'est-à-dire input, c'est clair. Donc غنلقاو 22, 10, c'est-à-dire les outputs, voilà, O O O V كتعني la structure des sorties. Donc هنا الا ردينا البال هاد les pins هادو نقدروا نستعملوهم ك entrée ونقدروا نستعملوهم ك sortie, c'est clair. Donc هاد V اللي كتحكم لنا يعني في الطريقه ديال يعني الاستعمال، زائد تقدر تحكم لنا في يعني le type ديال la sortie. Donc chaque sortie شنو كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها une macrocellule, donc واحد يعني ال OLMC كتسمى output logic macrocell. Donc هذه اللي كتحكم ليا يعني في الطريقه ديال كيفاش بغيت ديك la sortie، واش بغيتها يعني combinatoire او لا séquentielle, c'est clair, او لا واش بغيتها واش normale او لا complémentaire. Donc séquentielle, c'est-à-dire les entrées مع la sortie كتحكم في la sortie, combinatoire, c'est-à-dire les entrées كتحكموا في les sorties. Normale و complémentaire. Donc normale هي يعني الا كاينه واحد كتصيفط كتخرج ليا واحد، كاينه zéro كتخرج ليا zéro. او complémentaire, donc هنا كدير العكس. Donc هنا فين كنلقاو مثلا داك l'exemple بحال هاد الشكل هذا. Donc كنلقاو مثلا une sortie مثلا Q, donc هادي c'est une sortie اللي هي normale. Donc كاين هنايا واحد راه كتخرج ليا واحد، كاين هنايا zéro كتخرج ليا zéro, c'est clair. Alors une sortie اللي هي complémentaire بحال هاد الشكل هذا. Donc هنا فاش كتكون عندي هنايا واحد راه كتخرج ليا zéro، وهنا فاش كتكون عندي zéro كتخرج ليا l'inverse, c'est clair. Donc هادي c'est complémentaire وهادي c'est normale.